бух озалахь. 150 шо хьалха вай дайша Нохчийчуьра арабаьлла, дуккха а халонаш а лайна цара некъахь. Иша дегга доьлан дуьхьа 2000 сов километр шайн варнаш а эцна дӀабахана бу уьш. Ша мича кхочур дуй ца хууш, дийна Ӏийр дуй я даций ца хууш, шайн вежаршна, йижаршна, данна, нанна, цӀийношна, бошмашна, лаьмнашна, шовданашна сагатдеш арабаьлла а бу уьш цхьана Ӏаьржа дийнахь. Шен диълагӀа да Иордане 1916-чу шарахь кхаьчча. Тхо тӀаьххьара кхаьчча ду Иордане. Тхол хьалха дуккха нохчийн тобанаш кхаьчча. Сан ден де деваша Иорданера Сувелера маьждигахьа имам лаьттана ву 1947-чу кхаччалц. Сан цӀе Адам ю, тайпана Беной ву, бухха Ведан Бенар бу. 22 шо ду сан. Доьшша а ву, университет чекхъяккха цхьа ши бутт бен ца бисна. Ас хӀинца диъ мотт буьйцу, нохчийн мотт а буьйцу, Ӏарби, английский, китайский. Со хӀинца Китайхь доьшуш ву. Кху дуьнен чохьа дуккха а къаьмнашца лелла со, хан жима валахьа. Дуккха а киц-кицара къаьмнашкара а доттагӀий бу сан. ХӀинца со Иорданехь вина а ву, Иорданехь кхиъна а ву. Паспорт а сан Иорданера а ду. Амма суна Ӏарбичун юккъахь хӀун башха хила ю те? Сан паспорт а Иорданера хилча, церан школашкахьа деш хилча, церан дахарехьа лелла хилча. Ас олу шуьга, вайна юккъахь хӀара башхаллаш дукха ю. Амма уггар хьалха башхалла хӀун ю? Ас буьйцу мотт бу-кх. ТӀаккха сан гӀиллакхаш ду, Ӏадаташ ду, куц ду, лелар ду, духар ду. И башхаллаш яцахьара, вай гӀазкхий ду эр дара, я Ӏарби ду эр дара. Ӏарбичо я гӀазкхичо вай нохчи, ша нохчи ву эр ма дара. ХӀинца дукха нах бу шайн нохчи бу олуш, шайна оцу хӀумах пайда хилча. Амма цунна лелара а, дахара а кхечу къаьмнашка хьакхадала хуьлу. ХӀинца аша ойла ейша, тхо гӀазкхий дац, тхо Ӏарби дац. Амма вай церан мотт а вайна юкъахь лелош хилча, церан духар а оха духуш хилча, вайна юкъахь хӀун башхалла ю те? Вай нохчий ду муха олу вай, вай нохчалла лелош ца хилча? Вай дайша лайна халонаш шуна цкъа а дагеанай, цхьа маса бӀе шо хьалха вай дайша хилла тӀом беш бӀешерашкахь. Церах дуккха а дӀакхелхина, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. И ша дерг вай нохчалла, вай дин а Ӏалашдан хӀума хилла ду шуна. ХӀинца хьо дийна волушехьа, и ша дерг пайда боцуш дӀадахча хьуна муха хетар ду? Я оцу хӀуманна реза вуй хьо? Аса сайн уггар дика мотт буьйцург ву ца боху. ХӀинца а Ӏемаш ву со, сайна ма-хуьллу суна ца дуьйцу цхьа дош хилча, и Ӏама гӀерта со. Хьуна ца хаар эхь дац, амма хьуна ца хуушехьа, и хӀума Ӏаддитар хьайн шеко а ца еш, и ду хьуна доккха эхь. Кху дуьнен чохь долу нохчийн къам, муьлххачу махкахь далахь а, сан цхьа дехар ду шуьгара. Тхан къам хӀинца цхьана вон хьал тӀекхаьчча. Кху дуьнен чохь цхьана дийнахь 2000 мотт хилла. ХӀинца оцу 2000 маттах 200 бен ца бисна. Оцу 200 маттах 100 мотт гучуьра бер бу олу. Вай нохчийн мотт а и 100 мотт юккъара бу шуна. Вай оцу хӀуманна тӀаьхьа ца далахь, тхан берашка лаахь а, ца лаахь а нохчийн мотт ца буьйцийтахь, вай къам гучуьра дер долуш ду шуна. Нохчий боху хӀума цхьа вуьшта жайнаш чохь язйина хӀума бен хир долуш дац шуна. Сан дехар ду шуьга, вай оцу хьал тӀе ма кхачийта. Вай тӀаьхьенна хаийта, шайн милаш ду, мичара даьлла ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла Ӏарбийн Ӏадаташ, Ӏарбийн лелар а, иза шен Ӏарби хилла дера. Дуккха а Ӏелам долу нах а аьлла, шайн къоман Ӏадаташ леладе, хьарам доцу хӀума тӀелаца лела аьлла. Суна хӀара видео цкъа а яккха ца лиъна, хьал хӀинц-хӀинца дика хир ду бохуш. Амма хьал дика дац, тӀаьхь-тӀаьхьа кхин вон хуьлуш а ду. ХӀинца аса сайна тӀехь дерг дина, диснарг шуна тӀехь ду. ХӀара видео дӀаяржае массо а маттахь, цхьацца нахана пайда хила там бу. Дела реза хуьлийла шуна массарна, Дала вай къам а диканна чу дерзадойла, Ӏадика йойла шу массеран.